Sele kuqanqeleke insuku ngoku uqhutyelwa phambili nodubulo noqhushumbo kwelalizwe lase-Ukraine. Abantu abaninzi bekwevexerha ngumsindo bekwakoyika. Okuna njengoko amajoni omkhosi waseRussia eqhubela phambili nokwenza uzengezenge lwento kwindawo ezibalulekileyo kwelalizwe. Kanti ke uMzantsi Afrika uthi uxhalabile kakhulu le antlukwane iqhubayo eUkraine esithi ke makube kuthethathethwano ngale nyabatyikili. South Africa is of the view that this armed conflict, like all others, will result in unnecessary human suffering and destruction. Namaqela ezopolitiko ke athi ayatsarhwa noko kokuqhubekayo phakathi kweRussia neUkraine. As the National Freedom Party, we are concerned and in fact gravely worried about the impact of this raging war on citizens. This should have been avoided, and we are calling for all those involved to cease hostilities. The ACDP is very concerned about what appears to be Russia's unprovoked invasion of Ukraine. Yona ke iDA iphakamise iflag yase-Ukraine ngeyibonakalisa inkxaso kweli lizwe. It is simply unacceptable in modern times that we have an invasion of an independent, sovereign democracy by another power. Ngethuba iFF Plus isithi urhulumente makancedise abantu boMzantsi Afrika abakwela lizwe lase-Ukraine ngento ebazidingayo. The Freedom Front Plus appeals to the government to do everything and as quick as possible to assist those people to return to South Africa. Nanjengoko ke ihlabathi lisithi makubekho unqumama noko kwezi ziganeko ziqhubeka kwelalizwe akwaziwa okokuba ingaba bethu iRussia iza kuphulaphula kusini na ize ihlale phansi kwisithebe sengxoxo neUkraine. Ndingu Abongile Dumako kwindaba zeSABC eGauteng.